Chinthong Langtuk apam along arphek kenam kachetonte aputhak bepar keklem aning kangsamse. Non malom inglong mate Amri Chinthong ajo arphek kenam aputhak kachetonte horisai. Nijang Karbi Anglong Chinthong Langtuk apam along arphek kejor mate bepar beha keklem angbong kachetonte ajok aning kangsamse chepaklang. Pini niphai 6 There achiklo 2023 arni Amri Chinthong along kaike keklemver mate aningkanvang beha bepar keklem abangphu atum lamklar kepaklang. Arphek beha bepar keklem abangphu bangphi atum aning kangsamse nangkok lake kaike kenamver lapen angtan pen kevang beha bepar nangkeklem atum pen anam mate ador kachetonte ajok beha keklem atum manghu mangram ason nangmandet. Lasi Amri Chinthong beha bepar klem bangphu bangphi atum ahin pen kepachini lake madu le namji pusitame anam abangke isivet nangji pusi rat aphan pachinipon. Kevangji niphai 7 There achiklo 2023 pen niphai 14 There achiklo 2023 arni an arphek nampon longlelo. Niphai 7 pen niphai 14 an arui an arphek kenam atum aphan kangkirpon labangso angbong jongsi komatne namdet pulote 50,000 adai pinangji pusi beha keklem atum aphan pachini. Vothatlangso pen Khoya Tisso, Kedo Live. To pini social media mate paper media korte atum abangke aphan nangkok alam abangke lapulo. Non malom nelitum Amri Chinthong along la arphek kenam adihulo. Lasi asap o kasiksa kedokok ajoine si nelitum pini rat aphan mate Amri Chinthong arat aphan mate Karbi Anglong arat aphan pachini kangtung abangke. Nelitum ladak ha komantu ne arphek katiki cheng pen non kesat apor an nelitum rong aso aphan kasolai lake advance kachipi do. Lasi nelitum ko-an ne advance kachipi, nelitum jongsi pharo along jongsi sakep hisap pute rong aso ta nangtun-e. Lasi non kachili sai lake ador. Non Meghalaya along ke gudam along 105 rupees velang, lapen neli along ta 95 velang, lapen Amtereng along ta 95 velang. Lasi ladak advance nangvardunde pinpin atum abangke 100 mate 110 kenam atum ta do. Lasi latum abangke kata kamari. Pini rong aso abangke chinidunde, lasi hani sita nelitum nep longlo, laso proof ta nelitum along dolo. Lasi penap penap abangke nelitum la Chinthong Amri atum abang ta laso arphek kenam abangke hithi rui aphan nelitum ingkir thiplo. Jongsi penap pen arphek namdetlo pulote 50,000 abangke anuttin aphan ta adai enji. Ne methang pen chenglok mate rong la bepar do-an atum chenglok sitame labangke 50,000 adai tu nangji. Lapen labangso arphek kenam along pen ajahak atum kapasiksak do, non isi alam pudamlote tumidik malom ta eson soni akam, mane ke per kg along 18 kg la-an ta kamari dolo. Rong aso abangke ador kethe si kenangpo. Nelitum ta chinilo anuttin ta kachotiki ke lak-o pu. Sitame Meghalaya along si batbe te dak nelitum ta bat un-e. Lasi nelitum committee pen abangke chingvailo. Highest lo lake mesen ajaru lo pute 90 rupees nam nangpo. Lapen komchet mate 2 number, 3 number do, hala abangke 80 rupees si nam nangpo. Laso athak jongsi namdetlo pute adai abangke lake 50,000 ke ingthan nangpo lapen penap penap abangke nam longlelo. Hithi rui ke nelitum bon cheklo. Ingkir cheklo. Jongsi labangso jongsi kangkir along pen jongsi komatne jongsi kejordun pute hala kejordun abangphu aphan nanglitum ahin pen kopisi puvanji? Kejordun abangke abepari jongsi nanglutlelo pute jor thekthelo mati lake. Kalang. Dei, nelitum lasi penap pen abangke hithi rui aphan ke nelitum bon cheklo, penap Tuesday mate Mongolbar, penap Mongolbar pen mo kevangji Mongolbar, mo kevangji Tuesday anke nelitum hithi rui baha ke ingkir cheklo. Cholo dei, lapen hala patumi media along keklang Amri Chinthong Duar Amla Buyer Association pu along alangli inut nelitum bepari amonit lo, isi kaningje chok chot lasi nelitum rong asor aphan ta media chohanglo je bahera amonit dak bepar nangklem longle, lapen hala ador abang ta nangpabat longle pu alangli ningjedet seta nelitum labang ke pupe. Ador abangke pathe nang seta karek kata nangji, karek kata lo pute nelitum ta madu ta aphan ta meje rong aso aphan ta nelitum ta oina ingtungte ador ke karek kata nangji lapen ador abangke hadak Shillong jongsi batbe pute dak nelitum ta bat thekthe. Shillong along jongsi batlo pute dak nelitum ta batpo. Lasi kadokave Karbi Anglong korte ingjir atum do-an sitame laso abangke nanglitum negative mathari. Lasi bahera asor tame nangnam tame sitame dak agent do, rong agent do, ha komantu ahut ne pen kachopi do, halatum aphan mathasi, lasi Hala agent atum aphan contact ngot, bahera asor ta nangnam tame, lapen vangri pu nelitum madu aphan ta khang un-e, bepar un-e ke lake madu tame dampo. Sitame dak nangklemlo pura, klem ponthap klem ponphru abang nelitum ta chedon thekthedetji. Lapen nelitum Chinthong arat isi Team Karbi Anglong aphan choningri kangtung. Laso moholdar abang ke to nelitum ta pavedet nangpo abang ke nelitum ta pu un-edet hai lake sorkar aron. Sita moholdar jongsi padoji pulote kevangjilang aningkan abang ke Thekte rong aso aphan la patta kedo atum aphan ke loan a-system pite meparji. Lasi Team Karbi Anglong CEM pen chenglok MP kadokave atum aphan nelitum Chinthong, Amri Chinthong arat choningrilo, la moholdar ador keso ajoine rong aso aphan tame kevangjilang aningkan pen abang loan a-system pilo pulote nelitum rong aso kachotiki atum ta joikeji pusi neli ahin pen lamthe paklang. Lamthe lapu henlo. Athe jaru itum ha komatne inglong aso atum abangke jaru katiki pen loksi osomar aphan kapapor he. Lapen keso kun-e pen danglok sitame itum la jaru lapen hanso kachiki ajoine pensi nelitum kachopareng inglong aso atum ke. Sitame non neli kaningje dam kangtung abangke ahokpet abangke mohol atum aphan abang neli asapso kachiningri kangtung lahenlo. Athe council pen sitame nelitum aphan la inglong aso kachotiki arphek amohol along abangke a-tax kerung abang nelitum aphan the-ongchot. Athe pining abangke per kg along nelitum aphan 7 rupees nangkerung abangke nelitum ke labangke ketun-e abangsi nelitum kethepik hangjanglo. Athe labangso alam abangke nelitum council, CEM pen danglok MP atum aphan sitame labangso alam abangke nangtum kachingvai nelitum aphan a-rate nangpekom aphansi nelitum chiningri ingtung. Lasi labangso aketu abangke nelitum rong asor aphan lo ma kapangreng nangji, mate council aphan ma nelitum ka labangso adai kipi nangji. Labangsi nelitum kamatha abangke council abangke nelitum ahokpet abangke nelitum rong aso aphan nanghon pen la mohol a-tax abang nelitum aphan nangpekom aphansi neli chiningri-iklo.